Even een koekje opeten? Ja. Frida is aan het wisselen. Oh, leuk. Nou, ik weet niet of je het goed wil zien. Goed zo. Ja. Net een paard. Ja. Nee. Lekker. Ga je daarop staan? Misschien kan je het dan beter zien. Of niet? Ja. Oh. Kijk daar omhoog. Standaard elastiekjes in de boezem. Altijd handig. Oh, geklapt. Oh. Nog een keer. Oh, drukje. Niet achteruit. wat brokjes iten? Nee. Senna. Sit. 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 Goed zo.